Rāwhaera Tāwhai ahau, he uri nō Te Whānau-a-Apanui, nō Ngāi Tūhoe anō hoki. Kua oti i au nā mahi mō te tohu o nā mana whakairo a Toi. Ko ngā wero i roto i ēnei momo mahi ko te mahi tonu, ā, ko te rangahau i ngā kōrero ahakoa hōhonu, ahakoa ka rite hōhonu, ko ngā kōrero o nehe, ngā kōrero o nāianei anō hoki, ngā waiata, ngā haka, ā, nā pūrākau mai i ngā wā o mua tae noa mai ki ēnei rā, me te āta wetewete i ngā kōrero kia kitea ai ngā rerekētanga, nā ritenga anō hoki, ngā kōrero o taua wā tae noa mai ki ēnei wā. Ko te painga o te, o te mahi i ēnei momo mahi ko te noho nātahi i te mea he noho wānanga te mahi. I āianei he kairipoata ahau a i Te Karere kei Tauranga e noho ana i te taha o tōku whānau, a ki reira whakapāho ai i ngā kōrero a mai i tōku ake rohe me te mea anō hoki ko ngā kōrero me ngā pūrākau ka puta i a mātou o Te Karere, a ko ngā kōrero tonu a te iwi Māori ka mutu mō te iwi Māori anō hoki.